хьайн ламаз тесна дуьтург, хьайн ламаз ца дийраг дика ладогӀа соьга. Дала Къуръан чохь аьлла, Суратул Муддассир чохь: Кхана догӀучу къематдийнахь хаттар дийр ду, Сакъар олу жоьжахати чу баханчу нахе шу оцу чу кхачар бахьана хӀун дара аьлла. Цара эр ду боху, тхо дацара ламаз дечарах. Дуьнен чохь долчу хенахь ламаз деш дацара тхо аьлла жоп лур ду цара. ХӀай АллахӀ дуьхьа суна дукха везарг, ткъа хьуна эхь ца хета, АллахӀах эхь ца хета хьуна, молла кхойкхучу хенахь: «Хьаййа Ӏалас-салахь, дуьйлийша ламазе, хьаййа Ӏалал-фалахь, декъал хир ду шу», бохуш, кхайкхар дечу хенахь эхь ца хета хьуна ламазе ца вогӀуш Ӏа? Тахана ламаз тесна дуьту вай телевизор хьалха, я урамашкахь Ӏаш, я хьарам белхашкахь лелаш. Ткъа кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀа хьайга хаттар дахь, ламаз хӀунда дитинера аьлла, хьо хӀун аьлла жоп дала воллу цунна? Телевизор хьалха дитина эр ду ахь, я урамашкахь хиъна Ӏаш дитина эр ду ахь, я хьарам белхаш бахьана долуш ламаз дитина аьлла жоп лур ду ахь АллахӀана? Дала хьарам динчуьнга хьоьжуш дитина эр ду ахь ламаз? Оцу хьарам белхаш лелабаро хьо АллахӀ хьехаварх дӀахьовзош ма ву. ХӀай АллахӀ дуьхьа суна дукха везарг, Дала аьлла хьуна Къуръан чохь, Суратул МаӀун чохь: Вайлун олуш йолу жоьжахати ю-кх ламаз деш болчу нахана, шайн ламазашкахь тӀаьхьатетталуш. АллахӀа чӀагӀо йина хьуна, вайл олу жоьжахати хир ю аьлла, шайн ламазашкахь тӀаьхьатетталуш болчарна, ламазашкахь кӀадо еш болчарна, ламазаш дӀатоьттуш болчарна. Вайл хӀун меттиг ю хаьий хьуна? Жоьжахати чохь боьра ю хьуна иза. АллахӀо вай лардойла цунах. Цу чохь лазаме Ӏазап хир ду хьуна. Ткъа ламаз дуьтучун хьал муха хир ду аьлла хета шуна, тӀаьхьатоьттучун хьал иштта хилча? ХӀай АллахӀ дуьхьа суна дукха везарг, Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихь Муслим чу деанчу хьадисехь, АллахӀ къинхетам бойла цунах, бусулба стагана а, керста стагана а юкъахь къастам беш дерг ламаз ду. Ламаз ду. ХӀай АллахӀ дуьхьа суна дукха везарг, хьуна АллахӀ элчанах эхь хӀунда ца хета техьа? АллахӀ шен дӀадахана а, тӀедогӀу а массо а къинош ша гечдина волушшехь, АллахӀ элчано ламазаш деш хилла хьуна, шен когаш боххалц, шен когаш этталц ламазехь лаьтташ хилла хьуна иза. АллахӀ реза хилийла цунна. ХӀай АллахӀ дуьхьа суна дукха дезаш долу вежарий! Кхана догӀучу къематдийнахь шу дуьненан даьхнино, шу йохк-эцаро, шу бахамо, шу доьзало, шу кӀелхьардохур дац шуна. ХӀокху дуьнен чохь АллахӀа аша бохург ца дахь, АллахӀа аша бохург ца дахь, шу кӀелхьардохур дац шуна шу даьхнино. ЛадогӀийша Дала Къуръан чу аьллачуьнга. Дала Къуръан чохь аьлла, 9-гӀачу аятехь, Суратул Исраъ чохь. Баккъалла хӀара Къуръан нийсонца нисбеш бу-кх хӀара. Бусулбачу нахана кхаъ боккхуш ду-кх хӀара. Дика Ӏамалш еш болчарна, царна йоккха ял хиларца кхаъ боккхуш ду-кх хӀара Къуръан аьлла. ХӀокху аят чаккхенехь сацор ду вай къамел. Шуна ладогӀарна АллахӀ реза хила.